Cardom, Nilimen depend rong pi, pinning we talk show on six schedule and autonomous state. Labang so Chinki Chithana long. Labang so studio long nang kasi tong dun, litum ako pai ke mi pen, litum APHL CMI phu, ake hai JI Katharsar. Cardom. Lapen litum APHLC General Secretary ake hai sar kiri rong phar Cardom. lapen litum APHLC along Organizing Secretary ake hai kursing timu arnam pining we pharoi sirat proxy cap labang so talk show on six schedule lapen autonomous state along litum jasemet kaching ki chethan ponji alama bangke non malom Pardun ron pen niltum APHLC asong tum lapuson rong arlo mai ke padodam cherok to kamai muni na tumaphan rong arara tumaphan aron alam kapachinida constitution alam hai hoi lapen kaprek pirthe det ke ja aron alam kapachinida lapen rong arara tumsi ning ke hang atum kachini kang tum atum se ini tum han mainang phalo setame ladak pardun ron pen BJP RSS atum Bongo Sena gunda tum ni tum mayalong nang pasik sak dun wer titi lasi kechengsi non September 9 arni ajo setame Lapusom si kolongalong APHLC pen jerok to kamai ki bida malong ajo nang pasiksak dun lo laputhor ni kebarni sita ni phai kebarni sita bomu atar school along mai ke padoda mo sita me nang pasiksak dun lo lapen arni sihat lang create proxy arni lastami nang pasiksak dun lo Lasi lapuson ng kapasik sak dun wera bangke aday ke do jasemet binong aday ke do komalo ke chok che binong komalo pini haladak BJP atum alang litum pherang ke mai phasi lam alang litum chepekeng bor ilo setame labang so lam ahok makali puka chini dam nang je lam bangke ke dam tang sir kepen chengsi kebarni ta ladak thot APHLC tum mai pa do damlo haladak ke nilitum APHLC song tum mai kerot puta bibe lapen prek bang phana pasik sak puta we hala sorni pensi na pasik sak don ke cheng setame pini alang litum pen pherang ke mai long ga che paklar thu bangke nilitum aphan micro rasi pathera joine si alang litum phan nilitum ke toy chok bose alang litum ki pulasi labang so puthat ake hai sar kiri rong pharsar nangli than pakla rekha Kedam tang tarik retroxy chiti chiklodi September ilitum that central committee hoi pen central committee bitum APHLC bitum pen ilitum aphanang phalo lapen gili tu halada six schedule awareness program ki bije ke pe doji phansi ni tum halada bomuatar di karbirong supilong tum damlo alama bangke hadang mai doji bugala bangso prang man siga chisik dolo kala bonta ili tum la tarik troxy arni ili tum lilia kosi halada ke do BJP toya tum bang BJP supporter tum bangke chingrum paprang dalo la open stage long hedi ili tum ke do vekji podim lo sita to bang si do paprang lo po join si ili tum bang ke lapu geda dung halloween lang alang tum itu ga hapu archa lo ili tum ke pu geda dung si do kolo ta open dom channel hi pen ayat pen dag pu ro dak si do lo ili tum la si alam bang ke la lo kapat heda bang ke might use that alam hai sita might use mane might ase pathe nahi pa binai bode
nalu apa nalu full sound lagi pita kali motel itu muni do masila julong cit an hadi nak so pan sile tum athi open no bangke my views je puludang deh asir julong le amasil itu use do athia pu bang BJP tum na meeting do posi my da bang le tum julong cit an use na kolam le meeting cheng chela ile tum la introduction di la ile tum central committee pen bang pan da ma pula so introduction ke pila poho karwak ki la karwak chir hutsi hala tum mangai wang parlong ke de wang parlo ang parke tum mai da se padheret ekdom tibul nang ke hiju kado kawe ada nili la ke thanalam ke lage mane pali da mo nilo nali tum la video la nte theklong po because it la so video ke kat lage already lage social media long lage paklang alo lage asi pini la da wo muatar long hala dak BJP tuma keja tum per pini press media pedo bose pu press release pedo bangke ni tum kopene ke toy gali ke bose pu mai ta se thera bose tum ke la pa bitha ya tha bose seta lage jong hele chepak keng seta lage un elo athe video masila ka proof masila ka paklang dak lo video thaglong et pc no bangke ka chepak keng ni bu bang lage un elo la bang solam ke la lo he la pen ke alam bangela lo jong si mai ta se thera pulo me te wang pen nang puta me la bang ke thangla me he bon chek nang po ya pela incure check lo mai ta bang nang tu mai ta se rotary pulo tu nge rotary da lo mati la so phi ke tipul nang ke hijugi threatening nang ke pg akama masi ave mati non ma ke tipul nang ke hijuk kado hala nang tu video lo ang theglong ji ke la kar biak pe pisar pita oi lai da mati la kapin rang lo la name pulo nang hala dak nili bang mai nang dun de te ma se tame labang so video ke nili da theglong lo hala dak alang litum kaning je do lituma sar phan si nang li hemasor karbia pindeng sampot chi ching thang the la pen nang li somar da karbia lam thek the pu se pu samela da isi are doing to karbi vega munit schedule tribe hills amunit abang wrong arlo 6 schedule alam mate Indian constitution kaprek det kacharia ron alam ke thanda ma bangke henu setame hala bihari atum election ki thura bange me hatan karbi alam thek thik me jita cho la pulo gadi alam kalang la hala ili tum phan nili phan nange pudun tot atum akama tha dange la pulo je karbi amunit ke apiso ka dowenda karbi ala apiso ke karbi gali det seta pu neli piso ke bengali pipi nakamati ampen bengali pipi nak la pen neli somar tum ta karbi alam ke thek the puta gali karbi alam ta the neli piso da bengali pisita karbi alam ningye thek os ta chini ke chini la pen ka ching kita jarso ke the seta la bangge alam litum aning ki thi seta hala Pawon Kumar bangke lagi ame thanda karbi alam karbi ta kali tu deadline la pen sorta kali daga sorta kali tu deadline la pen apiso bangta daga sor kali tu deadline asomarta karbi alam thek tu te deadline seta alang li phan ke alang li tu mesen pu sa ko puturong bongali la te sar wala mai pudam aman si pitu la pen hala phukon phanta hamon to phanta hala tum da MSC kapin chong tu EM sige bat tu hala tum ge karbi alam da thek thelo asomar apiso tum da thek thelo apiso ta karbi galilo amethang da karbi galilo schedule tribe hills ta galilo hala tung ge schedule area loge do ta long le po tum bang lo ang hala tum bang ge do ta me po se ako ki putu lap son je solam long linang job do lang sa hala sonya mai litum long nang tum pradun dot along mang silam ni ning dot dalo je jai ka thar go back pu te jai ka thar ke karbi silam litum hai ta Pawon Kumar habi polo go back puning jai re kalang hala dhikial pukon to komane asu tuman kalang tum go back pu hai ma komane Rughuna Das tuman go back pu hai ma komane ala chetri tuman puhai mante nominated MSC tuman itu lah tum go back puhai ret ke tuman ako komane boto charji pata nominated body ala de alang hande go back pu hai ma alang litum go back puno la tum ha si alang litum karbi phancing hon pute alang litum ta karbi lo pute alang litum go back pu hai nang ji de phan
Johan pan, ซิก puhai ซิ nang ลาโล rai เก pan, roi pan puhai nang ji. เป็นซิกซิลาโลบางแก ถูลงเล็ปุสีรัตตุมหังโจโลเดลตุมนนพุตาเมกจารมเดลังหัด Dala. รัตลามจิทานตุมจงนนจารมเดลังติกุปิโลเตละหายจงนนพุตาสมาหันปิโลจิทานปวดเต Dala. นนปอร์के चारों नहीं है पलम से गाली लो नोना पर को समाज के ठेक नहीं डॉक्टर इंजीनियर की माना ये पर से नहीं बोलो कच्चे ठेक नहीं की गोपिया कम होता है नील तुम्हारा है बोलो नोने फोंग जोंग सी लद्दाख के बांग लो पुरोते नंगारी तमें नंगाई पिलोर्जी नंग तुम्हारा तमें Nang theng rob de ifu nang theng rob de ifu. Ane mentality 1960 है होता mentality ला नॉन था kali. नॉन पीर थे लान का चलार लो दे मुने तुम है मुने तुम लान का चलार उसका मैं हाला सो mentality बंग चलार ले ला Apola putula six schedule ta constitution da law ki tawan na method tu labi pusi putu. Six schedule ka pangtang nang ipo bang putu the method du ji pusi putu. लाए कॉन्स्टिट्यूशन itu nang chini possible ane to mana pu sampai ni silam dak ningke dam nei sir je Karbi Anglong Autonomous Council CM ke hai tuliram rong han jalang li ningkan cap CM chodet pen pini rat phala solma aning ke thap kente la hai tuma sumar phan ke pat thai gelam ke thani gali pini ot lang no munir phan ke pat thi gelam ke por alang si ke thana teng pini ke kalang Alang li si gunda nang e toy. nang to jun no माने la pen ladak nili arju thulang karju kang tung alama gela son lo la kri troxier ni abangke alang litum e mai ke do pusi pathelo la pen litum aprang pen che sik tang era dim hala open station Ili se toma dim se nang mai cerai do ki. dam ji pulo alang litum cerai paprang munak lo adap pen se tam la bang chok litum pek vet lo peduna masih litum bang along ka prek terek chot adim si mai do thulo amat alang litum makasik sak bangke litum APCLC atau bang mai kerot aposi alang litum bang akasik sak polio ini selang litum pat helok pen litum han nang pasik sak lo setame hala so pran hala kevarni la so chik lo thot kevarni bangke alang litum mai ta ve thang ta ve alang litum mai ta bibe la pen alang litum thang da sik sak se la pen ilitum APCLC pen setame mai ta rod real so ni ke setame hala so ni ta nang pasik sak dut alang litum Alama ke lada di Islam jogdun lah ha nilino Islam dak jogdun det po je India ke la ke article 19 pe article 14 long tak dak lo constitution long dak lo je kanutena party ta la so meeting ki bine right dulu kala sa non itum Karbi Anglong CM la so constitution lang le dat mante kala mata arjun ini arjunan ko polan li jong si lang le pote pini kala ita constitution against lang le pini ke claim lo rat khana so ji than lo pini alang lagi India sogal derlo alang mela mati sa Alang. tela si pini ke tum nitum constitution lam nitum danang tham tap ipu lason dong thano man derat pa pini det ke cari pote constitution ate me ke cari lo bosa Kalang la. non 6 dollar lang li CM ke chukona polante 6 dollar te me CM ke chulo gete te non la hai thon pilo ke thap ke bai thum na pikrak si development ke anutin authority lo Nilitum APCL tum le government na kami nitum ta la ke selam nitum ta authority dolo nitum mana pino kala la ke CM det ke la mantu le selam nak pula ke government lo ke la ke development lo ke la ke a property lo ke Government program le lage. Oh. Non chache lo lage. Nili mata DRDA project director ke do DC ke do development development नहीं लग है अगर तुम corruption आना के claim अफोम corruption के claim चे थेरा थानोन स्कूल on da non ninge rakbo स्कूल on ta dex ben tamen ben hala komol join fan komol jain fan komol ke pi ke ladak ke alang le CM ke ai pilu mati no la ha dex ben non ta le la lele tapu ke lot hek nangi pu hala loge pachar liya men pen dex ben ta non ta hala lora ke thana hem non ta le dam dela te la ha tum ke te ko pilo kamatha dam gelang itu la hai utha komani pu hai bang dolo mante non isilam ninge na hela pinanga rasoa ari so jang ta ningi oje tuma khevir dekpo kala ta kivir ko pina si kivir hala bang non ta solution rela 6 dulu lama ke non puta ang ho penata cing pur hai he la constitution ke la kopilo ka phre do malang tum ho ka chini nahi phan gel tum non ke than mati ho ko mane phan ka sorsar pola mang be laki ile tuma constitution laki
tuming long sopat lasi pini jip hala Arunachal tumi pola sopati che hangnan kok ente hem break long alo tumge separate state long alo sta pini 6 dul nangji long ri lapen long le phelang culture ke cherai nangji itu majutang alamet ke celai nai pulo kila so 6 dul nangji nohle munon feel itu alamet tabir chok ipu sanon ponda 6 dul lama ningja he karbia ke kibir loklo ningduk nenepu 6 dul ningja date kupilo kisu gido kela tu charjuna ko mun ke sa ala ko pere ke klonte alang itum kamatha tengke jongsi shiksha dula lam mate constitution alam che than lo tangte mate APHLC song tum jongsi na hok se tame mai pe do dam lo te development abang claim un ede tik pusi ke la sila da kupia thesi APHLC mai do lo te development abang claim no dak ti ma kupia kisum kupia join ne ma la bang jini bang intung du alam bang ke ilitum APHLC tum jongsi mai do pusi tame development abang ke claim bom me ke di kalang lo seta alang litung kipu bang ke nang tum development nang ke khang do na tu pu itu development ke khang do de pilo development ke answer se claim tha bu ke pu seta me alang litung development claim bom un ho seta me litung mai do bom seta me la bang ke la se la so pu that nang li than tha sa nilita nang li long son ejadvet lo matha lage development akam ke claim un hot ke ilitum APHLC ke padik dardun kafi sumdun ilitum meeting do koklo te development akam claim un epu lage a hok he alam lage ki yutum si la so alam mange kroita kroi dunji laga hok he la si RDC meeting hota ni tu ge lage pulo lage development le tu ke khang dun kali lage kai ke da pu verlo development e claim nangji pusi la si la da karbiang long non development pu hangjo ho sakuri ta ke long le la pen sakuri ta ke long le lo kheti ta ke claim un e lo ki sum apot la se risomar o karjang atuman ta ha bangalore chennai mumbai bethe katnang et lo la ke development ka leader lo ma tidi ke katnang et ke development ka li lo la ke development le ke du ko kason de dak se la tum ke do si adukana ke the si ke do pole hala karbiari so o karjang tu non ke hala dak ki development ka ve posi lam juno dak se ta punang koklo arni siheta birtanang le bang krehni karbi o karjang tum ke akahi no kam se claim dun dat lo ha mumbai la dak development ka ve pot lo la si bang throk amange police tum nep dun edlo posi pu na pen bang throk tum ke shami hala la ape ke et ka sing choi tu hadi la so shami tum si chibiko posi alam klang pen non antawan thek thelang hala tum aphan la pen tuning heta nilitum bang sir kep karbio au karjang thoman pe jok dun la development ka vi apodlo kente mala arnisi litum phanang ke theng nang ke theng ji pu ga matha agunda tum matha ma la son la bang adet itum karbio karjang atum dun si kai no kame claim dun hello development putang alang litum ka matha thuloma la si development pulote abinong ke aning arlo pensi development ke kitchen ning arlo pensi development ke kitchen la tovar alcatra thropuel development kali la so development ke lage ningkan ke thom phike ningkan ke thom danang ni karbiang long e chikle jon thomang bong da phuk thu eji ke lage development kali lage sar lage physical development chot anat lage amunit tum jong si heno dak lo telata ning chikle jon thom chikon phita heno eji lage development kali lo development bulote ningkan pho thu ke la alcatra ke thok tuwara bang ke dovek nang ji ne litu me chinia tengke PWD niom ke ningkan pho thu ke lage mission nang ipul son development binong bangke la pehala alang litum puthula hedi migrant nang ne pu alang litungge jo phanta ilitum public etunge migrant nang ne pu ke buji authority ta we migrant nang ji ke lage DCC order ki PTT lage DCC hukum authority do lage mai komasi ke rot me ma ke rot no ma ke
Yang si rot nang ne hut lo tang te la tum notice pi anta hala sor ni ke Biswakarma puja mai ke ning hok ta rot pi kala bang sor ni Kalang. ili tum desi rot nang ni pugala ke ili tum kroi me gali bangka de bongali tuman ke rot pik lo alang li tum hala bongali bihari tuman ke rotri pudun hai he det le alang li la tum pen la non kirton Bengali tum kirton do gadi atange mic ke tar nil tum kolonia hichi ben nil tum rong ke te bok pile ada ke alang li tum mic ke tar ke kep krepona si ke tar la hichi be te theng pi rong kang tu ane la tum tar la ji nil tum tar arjun rem stame hala da bang ke pudam tum te alang li tum ke Ili tum lai si tarlingan si la bangke alang tum bang aning siksa. alang li tum ning kang siksa ke meeting nang du thai he tuman ta ili tum lam than lo te arjulong et poke aho kalam chini det poke yo la alang li tum ga pheri Kali dam silam non arju thulang sa ni dak jo thulang. than nam nan ji Ni tum tham jok pro ji. alang li tum poisa do o ako pi selam ra rong bete ron bare Khana mo la pen ni tum pini pening ton po. Khana ni pro de disa. o kalang te Ni tum jang chu ta ve. poisa ta ve ni tum ki dam bare ji La solam khana ni loi ni tum nang tum han churo ji. Si ma ke basil churo ji. Ni tum lagle po ho pe nam alang ni phanas chui. college along tin school along tin ako pi dam non master dum ba pe than non Oh. apa workers BJP workers tum pa pe than non lage karbi to man ke than waret kapachi ni waret ke kopi si ka he no do kopi si alang litum ke khang du nang ya ni ke hang kapachi ni ke alang litum aning dok de waret pe pot lo alang litum karbi to man pilu hak ver sikang tung ma te kai kita La pen ni silam dak do lang sa. Je karbia tu mangke anu tin rakhe che hon pik ke ning je pik di. Kalang. Sta national party lu tu joglo plote kacheng hon ta che tingne lapo. Tene lapo. Hala dak kupima ke do bang RSS bongo sena long kupima ke ning je hala so teng si alang tum klem don bom ji. Ame na sik sidola ame na ju tangan ta che tingne don lapo. Non yo ni li jong nam det po. Lang ni li silam dak ke kini chula. To nang li paju tha. Alaman ke hala dak kalau tum kamat hadam de je nitum ta khe cheng hon o long ri cheng hon o puning je pe nil long kanang je o nitum ta cheng hon tik tik ko ta sita hala dak di to a platform lo hala so hong dialogue ke kupi posi la so 6 do lalam che thana lang le lo pini alam tum hana li chuning ring tum hala uttor barbe lo ason pini BJP tu mainang do 6 do lam thana mi thatto thanam haima hema jong si hai he pulo telang tum ke inglong aso kalilu kathela ke inglong aso tum afasi di mate ho kali masar kalang alang tum inglong aso kali delo tare ato ni tum ke 6 dul lang nelo ke chi aso tum ke 6 dul lang ne ji lasi hala so kachi song ba song ja tum long bangke pini bangke hempre kamen pen tame rat phan palu lo to sista hempre kamen la pen 6 sidulamen pen komane fan te long le potai thane nang non tribal tu phan but trading la sen thane nang ji la pen futalis pen council futalis pen thane nang polang tu ningje hai he te ningje hai he pulote karbi kali dalo ba inglong so kali dalo akur si ronghang ba akur si terang akur si be pucholo tane convert kali masa kalang athela siksulam ninja hedelo ni tumi karbi pujom cholo athel tum arlo ka bage tumi convert dulu ar ni si ilitum lalu mate alam ke ilitum phan go back pu the go back hala nepali muni ta dak du hala ta ni tum karbi tum han si go back pu na pu du la pu yo ke cheplang thu la si nilitum ke chuning ri ke nilitum jo si go back punitum phanang putang te alang litum ta moheta pulo hala nepali nominated MSc hai hala ke karbi alam thek non nepali ke mati hala ke lapen hala pawan kumar rai ta karbi alam thek non hala ta bihari ke mati karbi si nang yi pu bo alang litum pu karbi alam si ke thek nang yi pu bo karbi si ke nang yi pu bo hala tum phan go back pu no serak non ki pu lapen la pawan kumar rai ta CM ang deng si university ke CM ang deng ludri punon alang litu gobe punang la karbi alam thek ke karbi ka lidet ke
go back punon Ko silam lo Pawan Kumar phanel dake council kimpi khali gal dake. kalite Komania de phane da council kimpi gali ge. ilitum Komania chetri phane ka itum ki kimpi gali khara ke. kali ilitum Nepali fan ke lang selet pukali Bihari fan ke lang selet pukali Bengali fan ke lang selet pukali ilitum ke alam thebang ke ilitum karbiatum ke lak lira suri phokebe ilitum aphai bongali tum ke million si 90 million ho have West Bengal si lapen Bangladesh ke 120 million ho million is long lakh kep do lapen Bihar tum more than 100 million ho Bihar de alang litum ke the pik lasi alang litum phan nitum ke lang selet kali bange the pik adet do amethang sadhin adet do thulang alang litum ke itum ke autonomous state anda chulong du dektelang bang nang pipelang lasi iltum ke kaching hon ho karbia tum ke lasi arni sihat nili la alang litum nang padigdar dun det hotal nili ningjelo itum ahotur ke karbi gali alang litum hang jo litum han go back punang puthoi paksita alang litum nilitum ahotur kali abinong ke kali mana karbi alang litum kachini ne posi litum han go back pulo kachini ne posi Mike tarori pulo kachini ne posi alang litum siksidul tame thorduji puga ningjelo alang litum mochini lo te alang litum aning che oi pekike no nasumara tum apiso tum laiho charjulong lo te asomar tum bihe khaglam mene mo thelo te alang litum che therak ji aning oi ke ne popisi ning ye dun thabaret ma puji alang litum puji le lasi ilitum karbiatung ilitum phanjong hele nang putot seta ilitum ke chini APHLC tum ke karbi lapen inglong aso ke do antge ne ilitum a hotur kali Adon lo. ilitum a hotur ke ilitum along linang ki thiet atu lapen ilitum a hotur ke ilitum council along kang ni nang ji ang hoi ta nang thidet atu lapen ilitum a hotur ke ilitum asakorita nang thiet atu lapen ilitum hotur ke ilitum kang ni jangji adukan ta na ini thip atu hala hello ilitum hotur angela son ke claim tu ne matlo lake Bengali Nepali Bihari atum si ke claim lasi ilitum alang litum phan ning thinang kok ni tuma dim nang thidun ri puki pu bangke nang tuma dim pen damnon pulen ni tungi pugali ni tuma dim pen nang tum down not po bang sikipu angkela haya hoglam ke thana posi hala ke chia so tu mangke bang chini mati je la tuma dim si tungi thi pi po lam chini mati apose tu na che thak du na he no na bangke kar bia tum se apose tu ke rabun thu lapu mati ansi ni tuma biru dhenang ki thur thu hala da six schedule ke la ke kar bia tum han pavir danaji karunon ke do BJP long do kar bidhan plunge nahi po bhane tum six schedule awareness ki bi galile kalite BJP long punon Congress long punon kapre party long do kar bitum anta de hala ke che so big pen mane hala tuma akapa phola pen che pajjo nahi pula so awareness se tungi piam chot mati hala da ilitum along leta nang thiet la so lam lo ilitum a kheti ke claim nang hi dia ta hala tum si claim la la tum phansi ni tum dakben thur non pu la ke karbia tum inglong so tum pedonang pu si tung ipu alang li to la ni tum aphan na nangahang jo dam non pu tum aphan anda pedonang si ni tung ki pu thu kapi yok thu lo la si pini hata ni tum CM phan lu pi lo la bang so lam la pen alang li phan ni tung choning ri ge la hello alang li la bongo sena la pen RSS atum alang litum phan la CM atom phan la pen iltum MP la pen MSC atom phan kokrai lo matidi alang litum phan la pu bearhead no matidi la si la so alang litum ka chi kok nangke kokrai pen chipi jok non posi litum gipu chipi jok ra alang litum karbiam inglos lo tom phan le claim non inglos so karbia to mange go back pu ka papi pu long le den non puji te hala Bengali Bihari Nepali to male go back po papi puno lo teng pen lake lo teng ben sigi pulong po lake Kalang sar ha. man nona bang ke hala da mo penang li pulon Nepali da ala da do sia phan go back punang pulong oi amat lada ili sinning oi la kalam bang ke ili tumbang e mithang dim no lada e mithang 6 schedule lo
imitang along rilo anta halau antan pe nang kewang abang si Gobe. gobe labang ke parlin chor alam lo ke di Oh, bangga sadina deta do tulang. kasi la sona bang ke ciplang pede nang je polo la si Salah. ning duk pi galam lo la bang ke la si non la so lama putha kaning je ji jong si dolang prote sub support dolang la si ning je tame la so phi kang deng ka prek tum dam chuluna aporta ding lo bosi Sabun ini lang deh. Mana arni si 17 arni alam lah di. Kalah. La itu mana tum pradun pun alam lah. La solam le nang kalau la pen la so prang da ini tum la water lang so LA president Bikromanse pan ke ton pe kok pe kat ahem dam pe pak pura dolo mati. Dolo. Di. ala kolonga lo setame ajuta Lalu. La sela ke dam ve ka tum ta la ta mana BJP lo portfolio ke theu o tum ta kali. kali La pen ini tum pan central committee di abitung la president secretary pan cheng lo dake mana central committee APCLC central committee abitung man si nang tum pradun phun no mati Kalah. la ti ulang ke hijuk don ekdom threatening nang epi di Kalah. la ke lata a portfolio ke theu o tum ta kali kali la si nili Karbinglong autonomous council la CM ake hai tugram rong hang pan kachunuri antung ke la hello je la nang tum pradun phun don phun atu jo la tuma phan mane kache control dun chaji phan hadi la pen ke than dun pa meje phan pakke ni phan alang li sayang deng mane cheklem nai la bangke atheman itum APHLC central committee di itum ke mane central committee helo ke thena lo itum ke Kalah. la ana phan si mane threatening na ki pi bolodang te lage ke mission kali Kali. ni pen itum central ni pen itum APHLC long supporter dum se tame jong se nang le tum pha non ka BJP long pono congress pono ka pre ka party tu di asra la officer dum phan leng the CM dum pha jong se Arnis dia sona tha ili tuma so martu min nang thon threatening nang pi la son nang tum pran kun mate nang tum chelang me sani ma checha ko ni mala Lasi la so lam na di ili tum da checha ko ni nang tum da checha ko ni la pen ke nili tum APHLC ili tum supporter phang ili tum che control pa ni Arnis la an wrong dolo seta min tum che control thi no hok ta arjunong le gadi no hok ta kona ne BJP office ong tum pran kun pa ve gadi ave la pen itum ke la son paklem na long le ili tum long ke Ko pe chok itu ning sai tu. ni tum ke me thang member sang bong same ko mane yung se chok che da arni se sona tha ko mane EMCM phan se tum pradun phun bro nang te nili to member sang gile tum central committee ban tum inside da di No tu ning sai la malah. si la bang ke li tum bang ke la bang chelang pa mi nai la ga tum da che paking pa mi nai CM fan telefon alang li CM neli fan telefon nang lo he ason nga pregalam hala Nagaland border alam telefon nang lo si Crazier ni arukom la hala kebar ni si kolonga long alang li tu meeting tu pa hut kapadik dardun ke mati di BJP abunda tu la si neli pulo CM pan nang li munit panci control tha he ange CM rong hang sang ho nang tha kala pu o lai hu ya tu BJP munit lo setala tu apran ke ASDC pen CPIML la tu pujo aman la tu phan la tu nge ka chi chok ani hang o pu apran ating lampasi la tu phan ka control sum trum tu si alang li akoi ki pi ke ASDC pen CPIML pa la pujo la si ange hapu ke rong hang sang ho da ning je ver ti la joyanto rong pi holiram terang jokson be tum hello kasi chok kasi theng be non anda record do hai son pachi claim nang ni po nge non ka me thang si ke cheng thu la pu la karbia tong bom pachi chok pa ye theng ya phat non si ke tu liram rong hang ke hai si aku ke claim thu la pu ke japon thu mane bhari a gang leader son si ke plan thu la pu yo zo pen jong si hok ha CM ke ha alang li la ha ning dok de pulo tang te di la arni si na tum pradun phun da patah ni thom tum pradun phun da dong phan la primary membership kan tamila tuman hek lam BJP long tamil texer tum do jingke me sana tum do hala tum han pengo police long hodai dam langi alang li jong si lai hu aning hang he put he di FIR pi dam ni ne tum pini ka gos long da pulo police tum pa arrest non alang li jong si a hok na la CPIML la tum ASDC tu praga je chok son alang li che chok eng tum ti po son te di alang li non mat police man hodai dam det nahi la tum phan ili tum lang nang alang li hodai dam de ma Suke hodai dam te rat atum lang nang po rat ka li tum lang nang po alang li hodai dam de ma yong si hodai dam de chini lor non alang li ta hala CPIML ASDC tu phan ki putot se ta ame thang ke hala lok si ke claim tu Arlo ben mangke.
athe la si la ana vote ke long lo ke dam tan la son po hai athe mun phan ke ther ke hape si alang le plon i bithung ge ni tum hello vote ke ong nai po ong nan ko po komanen ke ther ani son komane phan ke gari la son kaning je la tum ta free tup ji ka phere join si ka phere join sai si jok ki ji jok mati sai jok ji si la meeting anda kiduna helo la ason ka pre party meeting long mangke ala la gunda teman ka phere join le la bang sai jok ji usil tem punang ko demokrasi ka lilo la demokrasi ka lido la Hitler Hitler ason la pen ko pini gunda lo ti la te thana link ta kalang la si ele tum shikshe dula bangke tuma bangke kachini da intung te kar biang long sora bangke constitution kadu ve kali kantu kami amat kali non ka chini kantu matum ong pik lo non do owe kimi to bangke shikshe dula lam chini tung pik lo pen ka chini tum ta to ulo la masi APHLC long ke owe kimi to bangke nang che tudun pik lo cheram dun pik lo la pen BJP pen da wang thuret lo non ke nili congress men ta lo kongresi bangala lo hedi nili mane ili tum PHLC phanange khoyara tum BC kala owe kimi tum puna hedi la PHLC kang tangrak rak dim do puis karbino atu la tum phan ka choro kang tung la lo ili tum central committee phanar siang tum pradun pun kala tum ta ning jang je pik lo tema tameli tum che control jo ni along tum aning ka che ber thek la pen ke thang ko pine hedi che chok che thang pa be pin ba along tum ki tu thek pot ni along tum han ka kiro pilo ka none prangi bang tame ili tum ke la ili tum PHLC phan ke kroyara tum an ke ka che chok che thang ba li bon sa me ajat akam nek lemi ta aron men siklem nai lo teng la pen la so teng se do thim nai aron shikshe dula aron kachini pena jok la pen constitution aron kachini pena jok non ke do bom meghalaya long hala da bangke rong asar tum village council la wahes nong dorbars nong atum pensi rong a development a phanta ke clan la pen government a phanta la dak sinang kile la pen alang litum si longle kadu kaveta keron la solama putha pini dak ilitum kar biari cholong rong hang rong bong rong arak long hala meghalaya ke do kar bi arong asar tum la pen jomang arong asar tum alang litum dak wang lo la pen alang litum hala dak pupuson si sik dula jakong ma polam bangke ladak itu mare coben cingki je than lo si pula se labang so lama puthak nang lika chini dun analam meghalaya long rong asaratum dorbars nong atu majak kong alam puthak thani thasa neli chini la po hello hala dakela rural development akam anta development akam anhedi BDO long lepo BDO long order lepo government pen ange BDO si hala servan cap cumang atu servan cap hedi cumang la pen karbi atum talo hada ke do karbi atum antalo hala tuma servan cap na mane dormars nong atum phan hang po meeting dorapo la pen hala dormars nong la pen servan cap tum phan si to var seta just seta development account ta kapai claim toy titi hada ke kalam sala ka contractor bihari tang ho bongalia contractor nepalia contractor la pen marwari contractor hadaka velo kasi karbi anar lo hadake la si hala tum ke ahok a development si dolo plan lo la pen so that ta hedi CM long minister long poisa chu hang dang bia kam vel hala tum ke ame thang si poisa do seta dagabang ke CM long poisa chu hang dam nang kok titi la dagabang ke CM long poisa chu hang dam nang kok athi ke latum phan ke pa pe plang plate debt lo ke di poisa pa pe do pa pe long le debt lo ke di kar bia tom phan ke la si a hok a development ong pa we debt lo development ka via potsi komani ke so pulote CM long poisa chu hang dam nang kok titi lo ninjil ka session ke ninjil besa pe ha na bil nang litu nang tu jima nang litu ke so nang lang no jima poke nakalang lo just kai ta chu hang dam nang kok titi lo ang hala poisa ka chu hang dam nang kok ka pa chi plang ya fansi la ke poisa ka pa chu hang dam nang kok kapachi plan ke la ka ari ke ko asolo munit tum phan development ke lilo ari si ko krei lo binong ke la public atum phan ke rat atum phan ke la poyo la si ani hang freedom ka sara ti village council mate servan ke balong ke rong asar tum phan thang ra ja kong ke pipe pin lo tum phan nang kile jia fan anta CM si cherai lun lo amasi la rong asar pini sumong lo te choning ridam nang kok ti lo amase lan si
asap pidun com lo te rap piglo pose kace parokan Angkela CM ata ador mohata ko an lo ne itu cini dun pe me seta Suri phokep lo ne suri trokep lo ne ana de ay suri phokep suri trokep ador moha si CM ke long hala ki so da do bhat sika pharo suri phokep pidun unji malangli alangli yong si kopinia poisa chonghu he de alangli pidun ne de jile rata poisa si ka chonghu si ki pidun titi kente la si halada khasiat tu mangela pugali halage dorbar snong la pen serwan kep atum longli apata ki piata hala tum si ke claim tu ada ke hada bangke non Meghalaya lo bangke mane bihari bangke rongasar ke bat belu rongasar ke bat puka belu dabel itu ma IMSC lang phera IMSC ramsing timung lela ko mane bihari itu fan sorgari gambura ke ba appointment ale tar ke thondam puka hada ke claim kelo non bangke dake itu ma shikshit dula bangke kachuma thathu bangke bihari phansi सरकारी गांपुरा अपॉइंटमेंट IMC के थोंदम दा Kalau biaya itu lagi kecil sa korlo. Ini selang lagi MSC lo. Lapen khasihils ke lagi council along election along vote ki pidun long ke karbi pen khasi henlu. Hada ke puan ningkan pu alam kali karbima khasi ma lah hen lo hada ke karju. Cepang tek. Karbi lo te pidun long po khasi lo te pidun long po lah hen lo la pinile dam seta Aprang ningkan paru aprang lewang sita ejat berlo la khasi lo te pidun long po karbi lo te pidun long po lage siksidio la tenglo lage dakta la puson nangi la si non la so lam puthak bangke non itum angdeng kaprek isidolang la bangke athe kaprek bangke non malong jasemet la ahoy lama puthak Karbi Anglong pen Nagaland ahoy Karbi Anglong pen Meghalaya ahoy alam puthak se jasemet alam pathelo la pen social media la pen print media electronic media along anta lai hue alam puthak si je thang plublo na si ahoga hak pen ahoy nang ki pet konat dim lo Meghalaya pen ahoy ma Nagaland pen ahoy ma mate ilitong la Puentar district ahoy ma mate Karbi Anglong bong arlo ang bong chiti malom ta bang atum long le nang cherai ma Nasila bangso lama putha ilitum alangli organizing secretary ke hanang lipen thani tha Oh, la solam bang nilininge na kokpo border lam bang ke ilitum me border ke ilitum la council pen ke kapre ka national party tum ninge lo Nagaland pen ala Meghalaya sini chok kela sita hala hujai Nogao Golaghat Morigao sta hala pua border itu mana ke pet bangke chini ne rat tum tada baging sai dam de lang dam de anding ta chithe ki thidain ke Meghalaya thau pelo Nagaland pen nang ke nang pet pilo 10 kilometers ba 5 kilometers puji ba hal pen da lan puji sita itu ma lo nang lu cho don pharo pho akeche so tum nang lu cho Bangladesh atu hala ke am activity dam bangbe border mas am activity dam ji sita ha tu man por na por long lo kente komalo ke pe kente la so border lam non ta ninge hai lo mante non ta council tu non uttor borbi lo mang pa kente kuna pel na patet kente tum han lage komalo authority ki kente council tum pilo authority ki pilo ke thok plot kente non pole election hai det kente tum han bangke Karbi Anglong mana tokte di signboard on ta la borbela block jadi nale tum damu hala da la nasineli chuning ring tung kapre da chuning tung itum lo chale sama tum nang itum humriam tha uttor borbil rongkur along humriam tha kosona pir them hala da nang tum chiniam po koson je da ke cheman ma ni tum je chak long talo bini ke hala da ke tax kiru la hitia tax kiru ta komalo nang hala Bangladesh pen ke bang tu pini Karbi fansi tax nang prote nang tum therakle mai tum Cicin so sema Karbi pan bini gene Karbi ching hon piklo longri ching hon piklo pukanin jing lang tutala bangke asap ke matha chetha hai athe hala da ke not sumpi election por Karbi atum englo so tu sipini hal tuman cikidam nai pulote kupilo ke man gente da laso putha nang tum lam Karbi thanon Karbi englo tum nas council tum ta nang tum sie man de ta nang tum
hal tumhan ke cikidam ke terak re mai tu Karbi Anglong puji pohela Karbi Anglong Autonomous Council hal so meaning ko pilo ke mana ke uttor barbile tumhan komala te dim ke pekente nang tum council ke cari tum non pona pinya tumhane election ai punanta ni kia he Karbi Anglong le kiti la so buthang tum nanta lam club pe helom rat fan la so bang ning duk me non ta hala dak bangke aprang ke la blok adangan si nang bi lo he bengli tumhan sita men non bangke blok pe nang tan Karbi along le di masa long le garo long le ta alang le tum tipik lo aron repen patata cheselam pipik lo patata circle office men ta pivere lo alang le tumhan lase labang so puthak kelang dun kelang cari dun nangji ke la ke Karbi Anglong Autonomous Council kalima kala ko selam ni ningjela ninge tha long leda ini tuma long le pini ninge dak ko ini tuma long leta bangali tum sinang thi Karbi atum lan lo Karbi jam hotur boke ini po su apilo aridak ta hala Karbi tum si kipidun chula nili po pidun long le pini ni tuma long le nang thi boke terak chume melake komalo la teman tawar ke tu kente council atum kalima council kachari tum kalima council komalo kachari Karbi atum bo kachari people hai na pajo kune de kente nil tumarong dula ntar son long le kithi la son si Karbi atum hala pilot jal pulo duplikera ridak sigi pidun chula Karbi atum si la son si long le nang chinang thilo hala timung arong dalon non hala Karbi atum si hala dhon ingjai pune behem pune tumalong le tanot Karbi atum si hala dorsing rong hanglong kacelang dun ber pine komol tok bipu alang tu si pin hala Karbi komol thi si pin ther haper si ridak pachipi borida pini kaningri hala lang litum non pute therak re mail tum komol tum hana towar ke thokete council tuma CM kachale tum kale ma pin tam authority ke thoke komone ke hala daka lo chale sonda phong lo ka humrida Tapi Karbi Anglong Autonomous Council तुम्हारा किस नंदा पाजाबुन थे पुरोते तुम काउंसिल भान CM की पी EM के पहाय आले दोलामा पिनी तुम के पहाय के जे इतुमा खे इतुमा लोंग ले खेलांग चराय कम नंगी पुचलंग कंपनी CM EM के पहाय लो कोमाने के चेसो भान लोंग ले पोटा पिनंग जी पुले तुम लोंग CM के पहाय कली EM के पमान कली सपिनी तुम निंदु Karbi तुम नॉन Lasi pini la pitu rong tamte ale ave non ke ining the thai ve CMEM tu manta itum phane ilang le pu anta non ke ninggerang kok do che therak me ke lai gente acha aku ni lia la so long le di border ka cherai nang ji pu Allah la solam ni li matha ili tu matha dam chorna la border ili tum cherai nang ji pu bi pu the ko pi athima border puke long li lagi kalasa long li de long li cherai nangi pala athima lake Karbi atum along li pulu Karbi ba inglong aso along li lo lake lasi cherai nangi bang atum nang pa cherai long nang ni puyo alam mangke ante long li pulo tangte la bangan cherai long nang ni pulo tangte mu penang li ta pulo Haurat Ghat bete Uttor Borbil bete bahala ke helut muchorla dak di phu di hala ko pumayong te hala pu de la padong anda the yedi dhorom nala pu de la padong pu bodia binong ke kalasa de la padong beti non ke dhorom nala pu si bang amen si chiir tu de lo dhorom le pu si anola ke do tu yima di la ke di arnam kardong le pu si adong ke do yima la le anola pu ga dong pu mati di la si dhormo le si adong ke du kraima la ke abinong ke de la padong pu mati di Karbi atum along le sa silola ande lai hui cherai kiblo abinong lai hui kapa cherai long le ta itum claim nang ji ke mati hala border along le det le long le ga like mati long le ga la abinong la arlu ke do bang si jasemet la kheroni bethe non itum phelang pi popu kheroni bethe nang cherai ki bedi hada Karbi atum surikri sivet lo bihari atum surikri phli ke mati di hala bihari tum ke suri krep li ke angsong le kangjar phoi ga lidet le long li kar
polisi cerai tip lo kente Nah. hala tum pan ning thi the det pe bot lo na ini tu ta solam ta kos non la som thot lo sa hawar ke hak ke karbiat no ma ke aphai ke ko lo suri phota plengam de la bangke hala Bangladesh ben kimara Bengali tu bangke suri kre ke thomra Bharat throkra throk narket te karbitum karbi ko an po ha suri phota le dam de suri pho Le dam de. suri kre ke thom matha tha he Matha tha. hala border lo ke se dan dam prang hat dak le se dan tha he di che yan te dan ji bulote kala mo sara kula solam ni tum ningje dam nan kok ko sa hala tum border ke che dalla malam ke nan pini ningje chu nan kok lo he che dan nan sita hala Bangladesh ben ke ba tum phasi pini ke amondir kim bita karbiang lo ton mas council pen lak engkoy Kela. lak krip ho de la so tangkai karbiaro komane toa sela biam tato jing thur thei ma karbiaro pini karbiang rong ke toa ta tani situla kona ke lang kijun long neta dolang uttor borbi long ke komalo ke lagente national party tum si non puta lang bom lang la tum ke pini ke la haya council pen bangke awar sai nang ke long leji adi malang dum pini council pe si pini ke war sai ki people toa pen chenglo halo dagang tum nutun bazar pai chido Nutun bazar ta to. nutun bazar hai chilong hai footpath ta selam pilap lo La. herak chini Train me na sa dimanda selam lap lo. selam pilap lo halo da ke pilo Guwahati Nagaon Hujai Landing Tezpur di Phukeda ma phanta dang mangke facility do toa ta iking Apa na tuwar ta thap pi. arthat pi Lagai Sita karbiang long mangke hawar ke hara MLA. oh sita Rami karbiang ke- long ke non puta hala borpung tarapung ke pilo ke man kente borpung tarapung ke non puta kacar cong sinota nang manla te hala ke kumalante aku chin thong be the jin thong chin thong hala da ke nepali si vote ong o pula hai amar MAC bang elitum rong pia sangho ko amar hala nepali vote ben si ke hai apot tu amar nepali tum hanan to warta silam bi thu cho karbia tum area ke to warta bi thu de Mili tum hawa ke hak ke dam tang kongres pen ke thudo na ke hai amen da ni pupelo pini bangke alang ni pulo ni karbia hut pele ke hai kali busgi ninge bang te alang li pilo te da karbia long ke do na hilang pini karbia tu non ma thanangi alang li phanta me lahai tu man te karbi tu hut pinang nelo karbi hut pele ni khai kali pulang dang dalin ta karbi long ro tu ta son alam ni puintu he ho ilitum long li pulo tante border an chelang chot ke chok chelo ar lu ta chelang nei muthi border ke bang pa chi rai nang pule itungi pugali kali sa border ke cherai thip nang pola ke protection tipinang po district hojai pen hojai na thua border la pen Nagaon na thua border Morigaon pe na border Golaghat pe na border ta ilitum chelang pe minang po ta ilitum ki puda ma bang ke border puan chelang chot ma hada ke kachi chok ke theng da vitu naga penta khasi penta inglong so hijan un an si chok tu je piti tu di seta da da itu Ke so nang ji rai tu tip bang ta ke go back pada putu hai ne khangja da mang ke di kera chumen da ta kar bi to mai pu hai go back pu la pu ya da la ke chi to mai pu hai he Kipu hai kali sa, open ni pulo ke. Hala, kopene mondiri kim bisi lakre pho, lakengkor. Hala nong bidang the, go bege puka fiela no sala kilo piklo. Kera tu men lo kira kela. la so border alam amasi ne li aku nang le tu chat le lo hai ilitum protidin TV channel long nang klang lo hai nono mat ke case si ke dolang rokom lo ko mani PIL ki pidampu ilitum CM Hemasor amen pen body 11 kuti kre isi compensation of poisa di pota che selam de pule taneli alang litum pota selam lo seta esono bange lage ke chok chile ka selam ta themala pota ka selam pen hedi ilitum anut ke plang muchor tum son pota ka selam pivar ka selam etiti ke lage hala ronga so tum pan ka oi nyai lo lage asamis tungi pu ka oi nyai hedi Kacenek ka chenek lo la athema hedi
aprang karbi aron ateng pen lote halai hui karbi atim si pota long et loke seta 1953 aninkan elitum Assam Land Revenue Regulation ke endet apot si hala karbi atum apatan ke than pilap loke di hala than pilap lo puamat elitum advantage malai our side to end no mat elitum plang muchot tek muchot atum hala karbi duk det atum along lip pota chi silam pilok chi silam to eramat plang ke plang atum si compensation of poisa ta end to that la bangke karbi atum phan ka chin nek lo lake la si la solam hello nili la solam non nai klang pole pugali la solam bangke aprang menda nili pulo lake mob la soda national highway wang lote puneli abata isi kopini newspaper long ta tok dun lang aprang neli sakuri do bom hota athema hala bangso ke neli arbitrator ke la so alama anatu arbitrator lo neli la posia la bangso akuta neli pudun la bangso four lane wang lote nang tum la bang landun pemi tu anut kapre kadu weta apota long lake aram ki do tangan karbi arona ting pen aram ke long tanga tuman ke apota chi selam serak tu purani ligipu anut kapre ke tu magali lata hala karbi aron ben aram ka che long tang tu he hala tum phansi neli rong so ali long nan ji ke mati ke plang tum tek lo paling le our side ki koi itum ke claim joy mucho the pualing le itum cherai pilot rote rong so ke duk ret pola ke la ke development ka lidet lo la ke rong aso bange along leta which that awita long leta with that po gala compensation ta long to that po matum MSc atum CM matum ahem sora men che thabla ba compensation ta chen lap chi lap lote ala rong aso nili ilitum APHLC pe nga choning ri ke hedi la son along le pata chi selam dun at along le an rong asor phan chi void to at ngi rong asor papelong na kiduk atum papelong nang la so compensation na poisa ili karong oi la ke plan atum ke kopilo ma ki thi do nangi la kiduk atum amunit a long le ko pisi ki thi do nangi ma aprang bang karbia rona ting pen bang aram pu chelong et lo ke pata ram hok chelong et lo ke pata chelong et lo ke ante apor hala si aman ki pidu nangi mala latum bang ke plan tang atum EMCM MSc atum bang ke kachoma thathu tangka dopi tang data ala rong so akhia data tu thi du nelang thi bor ide dilang seta la so tangka la tum rong so phale ke rap chu takali la tum chuma tha bangke la tum hor ki jun jun hedi e bong bong a hor suri thom ke suri ko ho e bong a hor la si ki jun jun rong so bangke ningwe piluma ke chuji penaw da piluma ke chuji hala an kama tha ki su an dengsi non litu malong do na koi selam ke hore bong pen la ke plang atum hore bong ki jun a khoros ke hala ki du bang hem hum ni ta kim de rut kalang hala temen ning kanisia an ke chu kalang lo ning kanisia an lo alang long lelam ninggela karbiatum non karbiang long autonomous council ai messi ake hai ram singh timung hana nong meni dak tok so hin ben tupo nang litame karbiatum han long le ki chi bang ging tonik nang po kalang a hok pe nang le karbi phan ka ching hon pulote nang le jong si long le thi ji pulote hala ke che so tom ke cherai long le thiam nang le jong si pini long le nang ji pulote hala ke che so tom ke do long le thidam hai mai ma la pulote nang le karbi le puni karbi nok be punang li phanang hok di ni tok so hin benang le phan la pen la son nang ke nang le ther ha pri mon fi pen la karbi ya to dala tuming saje ja kong do pini ke nang le inu dai messi karbiang long lana long le kong lang nang le kiduk ke la long le pilu nang le ki chinang ji che therak nai nang tu messi ki man tang tu la hello nang tu nang pahai ko pilu nang tu nang pahai nang ila ako karbiara long ta chilang pute nang le nang pahai le dolang ma komane han ke ther sakuri nang tham pe tu hala ke che so panang sakuri tham hai long nang tu anu nang tham ke ther nang tu hanang pahai hila ako sakuri ta nang than hilang ku hala ke che so tume sakuri nang than long le la ha tu manang tu min tham hai lo mate don la mo pen border ring la so bang ke disa lomba
Acha. La sola mang ni ning je lang sa. Acha. Sakuria menten. Karbiang long kacaria siam tame ko mana karbi phan long si kang than. Kaning je hai. Kapaning je long bang ke alang le khai tame lang san nang ji. Alang li ta karbi mati. Karbi tum pini plang de kupinya ki sumduma. Karbi atum thek se de kupinya ki sumduma. Kopilo ning so du nang ji. Nang tum towar wan pide. School hem kimpi mem sen. Lang war sai pide te nang tomat pini nang pui poi nang tum hang. Lang war sai nang tum pinoi, me war sai pinoi. Kupine reson kada war sai pinoi. Pini hala. Alang ni ram sing timu arong matlo ni pini jong polang ni tamarong. Hala dan nonanta reson kada belang. Halai ki sung nang tum rap thek lo mante pini. Pajok thek lo mante nang tum. Nang tum hanat nang pahai ke lahai ki sung pe nang pajok nang pusi pini ke nang tum hanang pahai lebo. Nang tum hane ne sinang paman lebo. Nang tum pini hem kang tu jikim long lebo. Koma vuta joine pen lo. Alang tum rada so ki du ke la joine pe sinang tum CM ke man long kalima. MSc ki man long kalima. Chet herak chet thanal tu. Ning duk lahai ni tum. Ni tum nang tum ke plak. Nang li isyarat ni dia tulong lang. Hala musurialan ke jor. Hala darban kopila pu. Terus lagi tumhan ke litunge musuri pipe tahu. Hala citti malan sir. Ram sing timo ga ki pulot. La terus lagi tumhan ke nari cirung thade. Nang tu nang long nun depu. La sobang lang libang matha chen ji. Karbi kali den malang liente. Alang li jan ke pai ke karbi tum si pai lo bote. Kali sir. La sialang libang matha pame nang ilang libang halo. Nang tu kupisi ke matha masalah sobang li tum non punang polang teman tami. Ke pai ke tum karbi tum si pai. Ta karbi tum mangke nang dai musuri nang pipet ho. Ting nang pipe puji. Ke therak me ni. Son alam hade nang limo pen MSc ram sing timu alam ke apu thak sit ning je lo. Son thak si non long le alam apu thak sit tum chingki yo. Ka chingki je thana posi. Non Karbiang Long Autonomous Council Land Revenue IEM ke omor sing ti solo. La se alangli bangke nili Karjulong la non jasemet Singhason constituency long nili dam ulo posi rong along pe nili Karjulong bang la pulo rong arara tumabang long le pata jaselamun e dupilo alangli tumalong le do seta amad hala tum potta ka jaselam panjong si claim lo pulo tante along le bang omor sing ti so bang thakun dak ti tang pata jo senang pinangji pulo tante ciri polong lelo pulo tangte ciri hini ke ia omor sing ti so han pinang po pulo salam nili arjudam long olong ni long thomlo nili Singhason na constituency long karjudam long la sila son pulo tangte lage go PIEM lo lage alang li detong long lege endun lapo ma Karbiang long along lege rada subhan ke nang niluma polam le Kalau salam inje nai lang de. Omor sing so kai tamelong li matha chet nang ji. Alang li phan ke pini yem ke paman ke hala dagarat bote. Nang li phan pini hala dagarat jong se bot nang ti pedat te nang le pini di ni em chulong iman te. Nang la ko long le ta thi la ko hut nang jok nai lak bu hele. Therak nang le tum. Kupia ka charli lo nang le tum. Ni tu ke charli ave. EPSLC tu ke charli ave. Sani tum la so ni li fu do la non ko ke ho. Nang tum ke matha non ta la non ing dai hak lang ma. Nang tum ki duk ke la avi chong sipla. Long le ta thidun hela. Che therak thara tu pota ta non che than parlam ni sir nili long le ta duplicate pota du la tum lan ta selam thek jo alang tum non long le na mo thek ma so long le non ni cham ko ni long do non ta sir pota duplicate pota la tum pa selam thek nili la so alang tum approve non hang thek pu ni long le nang pina nang tum nang pi thek ma nang thek thema ni long pota do non komalo hai authority pi ke nang tum iem ke mana tum no bo che therak chet tha nang tu karbi pulo te che therak chet tha koma phase nang teman nang ke claim pilo nang tu cholo ni lansi tong sar si apor bang ding ulo antai si soselo le jong kaching ki che than la si non labang so long le ahoy alama uthak la pen ahoy de lo Karbiang long arlo to kanu long le alama uthak sel tum ching ki che than la si labang so alama long pine nang le tum ahin pen kaning je dun ji dolang plutang te sap sopor pilo labang so phi pining we labang so talk show bang ke kiriponik po
nili tum pini CM phan lo pilo lada ki pu la po hello nili tum ki pu ke interstate border along le alam interstate bulate lake Assam pen Meghalaya la pu ke Assam pen Nagaland tunga Assam pu pe de Karbi Anglong pen Meghalaya Karbi Anglong pen Nagaland la ke interstate apot la bang ke Survey of India tum phansi pura la a border a boundary a hoi piklang serak ni lake Survey of India tum makam lake prabjing pen la pen ka pe claim toy ngi ke sita action akam ke claim ching ngi ke la Karbi Anglong Autonomous Council tum si lake claim ngi ke claim ke alang litum si Assam government phan tok nangi India government phan tok nangi alang litum si la ke interstate amang lo inter district amang ke la ke Assam survey pudu Assam survey ahu district nilia director lo la penna dak hala ringbong home school along deputy additional director office dokedi alang litum pen joint survey silam si la district Karbi Anglong pen Hojaya district Hojaya bang si non serious to pick lo athema Hojai pen si kang ararong tanang cherai tip lo kang ararong lamding adung betheta la pen ke non hala Aadhaar card along athikona address anta hedi borlang pher mane borlang pher ke thi arong ta Hojai pusika peklang la si la que non chicle mun serak nangi la pen son thak si ha am soe na thuta dolo la que Morigao pen lo la pen dalim bari ke la que Nogao along lo yung thung de la ta Nogao pen lo rong mong vi na thuta la ta Nogao pen lo la pen ke lokho thoi ke la que Golaghat na thu pen kohora Kaziranga laiho Dolamara la so area an nilitum adim ye pudun pet un edet lo pini kipia sitia longke CM phansi ki pilo la ke Assam survey pen Karbi Anglong Autonomous Council tum chelang si la ke a hoi ke plak pe minai la ke claim serak ni la ke long je song se ching hon pulo tante ilitum Nagaland pen la pen Meghalaya area an nir e amar lapu along ka pre na thu bange nir e a edet abange la ke ilitum phan bang kar tipu hedi mikir okora pa karbar le po la ke hala iselam sa Tripura tum da son matio sa Tripura tum long ke la son ho hala Bengolia khet tum mangesa nitum ke la pu so border do pode nang tum rong dono nitum ton popu hala muslim tum han hai la pila muslim tum nang palu long le lo tribal tum han ke nang tum pu dono pamat ajo si pawan open nang le poson lo il tum ha pu chedan rong la pu bang ke nang papet bo alam la son matisa alam son ke long ke man jike lokho thoi Karbi tum hela talong li pu no Karbi Anglong ar lo hela talong li pu bang in Golaghat district pen ingkai cek pada ke TV2 de la que son lo que pe Tripura lo que sem lo Ahok pe la bangke mo bangke cuma tha bangke lapu entire district a border pen bangke bang nang cerai cet po litum mo kapat du abangke kacikom lo kacikom ho bangke litum bangke ha Karbi itu bangke Nagaland border pu dodamren hapu da West Karbi Anglong ta Meghalaya border pu dodamren nan siman pu ne kini itu mangke refugee lo ke pongweran na bangke la ke refugee pu hala non chak ala pilo riang pen ko borok to male non ingkan thom ket non ta bud jog long le non la sono mui tum ta man dike kene di Karbi Anglong Autonomous Council phan pining venin tum PHLC hoi pen ga chuni gang tung la no border encroachment ke the nai ke inter district long halo interstate panang part hala na ahir nang tanu nang itum Karbi Anglong Autonomous Council tum ke ja tum bang la CM ben chenglong IM tum do an so chengkhem ta constituency la bang so area halo nonomat border encroachment ke the nai ke la pen ke so chengkhem ta la Kothalguri adum Kothalguri ang long lo ma la arlonga patheng bhari arlonga pangbo la Karbi Anglong Autonomous Council tum la bang solam chini dun dema la nomor hini la Kothalguri ben dam chot borjuri adum nonoi podin apir the pen sanang ithik la Karbi Anglong Autonomous Council tum la bang so text long na long de
mate la tum se order pi ma la pen ke la bang so no ya du ma ing long thepo bahari do la da art cutting mane ang long be ma long le ke ar hut plin plin de lo non jona lo ma se track la dak mane la son quarry system pin chong de Carbon autonomous council dum chini dun de ba chini dun puro tang te la bang so approve la so clarification chipi nai ku pi the si la an long le paro ma la pen chini dun de puro tang te tong se kot la stop de nai la pen ka so na tha se la romong we na thua sai de la romong we pen la baguri ada ada non angmum giting dum kurja tum na chirai thi adim bang ni cheteng de lo la so dim bang non ma tong se kot pen Carbon autonomous council tum la lang chari du nai la pen so na tha se pamo pulo ma de hala lokho thoi na thu ha la lukhumi juri na thu lukhumi juri pa sai tu la pu la kakujam dam to na thu la Karbeng long ma gola ghat ma nonan tang hoi chi pang thai ka khela la si la bang so pu thak bang langun pa me chari nei la pen so na tha la mikir sang la pu kahor lokho thoi na thu dam chan mikir sang la ke la rangsali adung ma lo la ke Karbia anglong bi nong lo sita me koson si pinier ni gola hat che plang dan ma la ba hai pu thak lang pa me nei la so na tha si pu west Karbing long na thu di hok song la pen ka am soi la so na tha la hai district e kai mata charwo sal pan tengra langsu ke Karbing long di nong lo west Karbing long koson si la da hala koson no la angawadi center ka do we nong district man ke long ra lo ma da la pen la dak tengra langsu pen cheng lok la boi tha langsu puit nang le kayan la da ke Karbing long bi nong sa da me ku pusi nong district atum pinier ni tar bang thek mate signboard nang tar long ra lo la pen koson si la tum text nang ru no ra lo la hai pura dalim bari lo man ta lo la si la hai lam pura Karbing long autonomous council tum na chirok pen langdun pa me nei men ke inter district lo no tum ka sik sak nai ke la pen hojai district man hok lo nang par lu pi no la so na se golaghat district Nowang district la hai inter district on tami nang le tum Karbing long autonomous council tum la bang so phatak lang chari dun pa me nei prap jin pe na ke la no kasi akaprek kaning ji alam jong se avelo plotang te pining we labang so ing deng pharoi sira troxy cap talk show on six schedule and autonomous state labang song deng bang ke pon se kiri ponik po la se nang litum APCLC song amai phu ka hai ji ai ka thar nang phanta choro lo pen litum APCLC general secretary mate kongchun bang ka hai sar kiri rong phar nang litum long puson jingki je thana long ke wang por nang li phan choro lo la pen organizing secretary ake high coursing timung sar nangli phanta choro lo lapen pining we talk show nang kelang dun mate kai kita nang kelang dun vera according jira tum phan ke theke ding tum phan nangli tum phanta choro lo lapen lam so se la bang so jingki je than talk show nangli tum share itha paklang itha anut ka preka phanta paklang itha ka theklong le lang tum phan sitame itum je than seroi na pima ke chok che ki le alam an nang litum tanang paking nang tamik la pen nilitum ka chini alam an tanang litum pen che than che mum pon bom pol asi kadu we phanda churo lo pining we bangke la pansi kang ton iglo kardom